Gaw, unsa day mo hang kanang hobby gaw ba kanang imong hilig. Hilig nimo sa imong ginabuhi, ginabuhi mo. Lipayon ka. Motocross. Rider day ka gaw? Oh, rider. Uy, nya dagan na bugag lapilan ka ride ka kan. Kuan. Dagan-dagan na pero dili gin kanang diri bay barangay lang. Bay barangay ra imong pinaka. Nya, Ang bukot-bukot lang bitaw. bukod-bukod. O na, pila po di mo, na po kay award ka o. Ay award consumption of consumption mo to. Consumi, gwapo po kayo na imong motor. Wapa na lang kung wailain. Pangandoy gila limo nga mga motor. Oh, nang YZ, YG, saan ang YG? Yamaha. Sunod anang ride rides ka, unsa may mong lain nga hobby? Foods Aputs. Taon? or kumbira. Bunta kape? Oh, punta kape.